Dirayu, Dirayu dong, bahasanya romantis. Kasih kesempatan dirayu. Dirayu, dirayu, son, dirayu. Iya. Ah, sama AA ini. Ayo kita ngelaba. Ayo, Jeng. Ngelaba bukan. Bang, aku di rumah sakit jiwa. Tenang aja, tenang aja, tenang aja. Orangnya mah baik, emang laganya doang. Tamunya Enggak, ntar dulu. Coba-coba dibuka dikit. Lu dengkul lu habis dipelitur apa? Enggak, coba. Aduh, di haltenya aja banyak apa stasiunnya. Ya, senang sekali. Ntar dulu. Adek lu gimana sih? Mau kawin gak sama gue? Apa? Adek lu itu. Kenapa? Ya, kan harusnya duduk sini, mana son. Lu bujuk dong. Enggak, kalau ya kagak mau udah nggak apa-apa dah. Utang lu 300.000 bayar kalau gitu. Apa? Utang lu. Ya ilah, lu tega banget. Adek Suruh gue kemari. Adek gue cakepnya 300.000 lu, baik banget dah. AA sini, uduk ini aja. Lu kekasaran. Ah, Dirayu, Dirayu dong, bahasanya romantis. Kasih kesempatan dirayu. Dirayu, dirayu, son, dirayu. Iya. Ah, sama AA ini. Sopan, ini jalan ke situ kucluk. Wah, gua kagak tanggung jawab yang begini nih. Waduh, payah banget. Lu bilangin dong ntar bagaimana kalau ada tamu. Seharusnya pernikahannya di terminal nih. Itu. Dong sama AA ini. Kotor, kotor, kotor. Ayo duduk, oh duduk, oh jangan. Nang ning nang ning nang ning nang ah, nang ning nang ning nang ning nang ning nang ning nang ning nang ning. Ngapa sih lu? Mau apa? Mau ke mall? Ayo duduk sama AA ini atas. Hah? Adek lu gimana sih lu? Dikatain iguana. Hah? Dikatain iguana. Bukan, bukan. Bukan. Tampangnya dari abang begitu iguana. Tampangnya doang. Hatinya mah biawak. Lebih parah lagi, Bang. Dirayu, dirayu. Mau apa? Mau apa? Heh, pengantin udah tua melintir begitu. Ada undangan, undangan datang, datang. Ada undangan datang. Hah? Ada undangan datang, duduk. Pak, Pak, tolong, Pak, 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 Pak. Undangan datang. Emang yang jadi pengantin maling apa? Lu ketakutan apa? Weh, terbalik! Ada undangan. Ya, selamat. Ya. Gue gak rela, gue gak rela. Iya, Hah? iya. Enggak, apa Mbak? Pokoknya gue gak rela, gue gak rela. Oh, saya nggak masuk ABRI. Tambahin. Terima kasih ya, ya, Mbak. Iya, iya. Aduh, elah. Wah. Lumayan. 1000. Lumayan, lumayan. Bilangin dong malu gua. Ada undangan. Ya, ini Ayang. Cemberut aja sih lu. Ah, Selamat. Ye, lagi mau mesra lu datang. Maaf nih pakaian saya begini, soalnya saya habis pulang ojek. Oh, Pak Kri maaf ya. Ya ini sih. Iya. Mas Lu Parto, ngojek selamat motor ya. lu 3 hari udah nggak ada bannya lu. Ya. Selamat ya, selamat menempuh hidup baru ya. Iya, Hidup terima lama. kasih. Duitnya mana? Duitnya di rumah. Ini kartu nama. Kartu nama alamat saya ini. Ya terus Mas Parto ke rumah aja. ngambil duit. Iya. Emang gede? Enggak. Permisi ya. Iya, mari, Permisi mari. ya. Jangan makan banyak-banyak lu ya. Lu bagian megangin. Duduk. Jadi malu. Duduk. Ini. Ntar tunggir lu sakit sonoan. Waduh, lebih baik lu doang. AA mau cerita, AA mau cerita. Mau cerita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Pak. Sebelumnya saya mewakili warga saya. Iya, Ya, Pak. selamat Oh, Pak dulu. RT. Oh, ya. Selamat. Oh, Iya. aduh, tak celurit pantatmu dan Begini Mas Parto. Ini ada dari Pak Tugiman, Pak Sarbini dan Pak Mahmud. Empat itu. Ini Bu Tukiem, Bu Jumila dan Pak Cendol. Dan ini semua ada 13 orang saya masukin di sini dari RW 11. Yang nggak mau disebut namanya. Terima kasih, Terima kasih, selamat panjang sumur. Petugas Lumayan. Ada orang kondangan wakilan semua. Kita sebagai kedua melambai kan tersinggung gitu. Bukan melambai. Apa? Kedua mempelai. Emang saya ngomong apa? Itu Melambai. melambai. Tanya. Lu masih bujangan. Dia Jangan kayak begini, Bang. bujangan. Ayo dong duduk. Dia nggak pernah, dia baru kali ini kenal cewek. Dulu mah orangnya dingin sama cewek. Cuman angetnya sama ayam. Nah, di situ aja, Bang. Nanti rencananya AA Ato ingin honeymoon ke Bali. Hah? Honeymoon aja nggak tahu. Itu yang minuman berwarna-warna. Itu limun. Honeymoon. Jadi kita ke Bali berangkat hari lusa. Sampai segera tomorrow begitu. Ada juga hari ini sampai di sana lusa. Jadi berangkatnya Jumat, nyampenya Sabtu. Gitu. Kalau berangkat Sabtu seru, nyampenya Minggu malam. Gitu. Ini malah ngomongin film. Kita berangkat Sabtu seru, pulang Minggu megah. Oh ya, iya saya juga paham. Maksudnya berangkat Sabtu seru, Minggu megah, Senin upacara gitu ya Pak ya? Jadi jangan khawatir. Kok cemberut gitu sih? Nggak suka ya? Iya. Pak, kok di sini? Bapak, ngapain di sini? Katanya mau main sinetron. Ini lagi main sinetron. Itu siapa? Ini lagi main sinetron. Itu siapa? Mama mana mama? Di rumah? Iya. Cepetan pulang yuk. Ya, Pulang, pulang. Ini lagi- Mama nungguin. ini lagi main sinetron. Oh, pulang. Besok kan Ini, Nggak, adek ini siapanya? anaknya. Oh, iya. Bang, katanya bujangan, Bang. Tuh kan, Bang. Ayo nggak mau dari pertama. Bujangan laki-laki biar ada anaknya juga bujangan. Kalau udah jadi kakek-kakek ntar baru bujuk buneng. Tapi emang dia kemarin ngaku bujangan. Itu tiap hari nyanyi bujangan begini nasib. Jadi bujang itu. Emang lah, itu harus bujangan. Itu lagi top. Saya nyanyi. Ini papa lagi main sinetron nungguin sutradara. Hah? Ao. Kameranya mana? Kameranya belum datang. Ntar papa beliin ini lagu kaset yang duli dan. Udah, ini papa lagi mau main sinetron. Ya. Mau. Nggak mau, papa lagi cari duit. Ntar papa beliin kaset yang duli. Bagus tuh, bagus. Iya anak-anak kecil seneng. Udah, pulang. Duli. Iya, nggak apa-apa. Duli Duli Dan kan lagunya dia. Lagunya siapa? Lagunya Ini anak saya. siapa namanya? Duli. Itu ini bukan lagu dia. Ada kalau lagu dia itu si Udin dan si Mamat Pacaran. Apa? Enggak, benar-benar ini sebetulnya siapa? Ini itu apa namanya? Saya kan banyak saudara gitu. Terus Bohong. Iya, ini om. Bang, kamu, Bang. Gimana? Saya kan 4 saudara. Yang satu di Manado, satu di Ini siapa ini? Enggak, saya cerita dulu. Iya. Itu 4 saudara udah kawin semua. Oh iya. Nah, tinggal satu yang belum. Siapa? Nah, itu yang satu itu ini saudaranya ini ke sono gitu. Paham ya? Bener. Ini siapa? Bapak. Tuh, Bang. Jadi begini. Lu nggak paham sih. Ada sini deh. Ini jadi ini apanya? Ini Coba cerita. Jadi yang saya bener. kan 4 saudara. 4 saudara. Yang satu di Manado. Cewek apa cowok? Cowok, satu di Medan, yang satu lagi di Pematang Siantar, Pematang Siantar. yang satu lagi di Jakarta. Berarti ini cerita dulu. Iya. Terus Dari empat saudara ini kan bisa-bisa. Bisa-bisa. Jarang kirim surat. Benar. Kita kan punya orang tua di kampung. Iya. Nah, tiap lebaran datang ke Datang. kampung. Gitu ceritanya. Pulang. Ya, ini siapa? Anaknya. Anaknya. Anaknya siapa? Anaknya bener anaknya. Jadi ceritanya gini. Anaknya benar. Itu makanya ini nggak baik bener, orang udah punya anak masih mau ngembat yang begini. Ini kan masih kecil. Ini kan punya utang sama saya. Iya, biar punya utang masih dibayar sama ini sama abang aja ya. Udah lah. Awas besok nggak boleh rekaman duli-duli dan lagi nyusun. Ada kasihan ada sama ibu. Lagi nyusun aja. Tuh, Jadi nangis ada tuh. adiknya juga. Ada tiga. Lihat nangis tuh, lihat sampai nangis tuh. Oh, tuh. Abang gimana sih ngejodohin sama yang ini bang? Kan jadi sedih lihat. Kan kasihan itu kan anak itu. Ya udahlah, ya pulang, pulang, pulang ah.